Hello, mga sisi, mga lodi. So, adi ako yana ha Takyang, adi kami yana hit balay han akon bugto. Ini nga balay, an balay didi dapit hit dook hit dagat. So, ini, ginre-renovate ini tatay, ginpapakaupay, kay bangin na naman ukyan hin wakwak. Ay, paniguradong magiging malipayon hira kay man hira ukyan na nga balay. So, anyway, yadi, ipapakita ko hi nanay, nagpapawod naman. So, ini, pagkatapos manasa ni tatay, magpapawod naman hi nanay. Tapos siya naman, ibubutang na niya an mga natapos na niya ginpawod. Damo na talaga it iya hibuanan kay bisan na diin na damo it turo, tapos it iya mga bungbong, mga ruba na daman. It balay talaga, no, pag diri inuukyan, madali talaga mahibang. Kaya dapat paminsan-minsan uukyan o kaya kakaturugan, di ba? Sayang naman kasi an imo hin effort han una, pag-inupay hin, tapos hinunugad la, di ba? So anyway, ate naman nagpa-snack. Salamat. So kami, kanani kami kay magsasamok la. Especially ini nga mga bata, parang samok. Sige labay-labay, diri gintatrabahoan. Pero okay la iton kan father, kay asya it naliliaw hiya hit butlaw, nga nagpipinasaway it siya hin mga apo, lalo na it siya hin pagkateya. Kay sige it pagpinasaway. Sige it lakat-lakat, dida it gintatrabahoan ni nanay. Ngan sige it pagniya kanon hin bisan ano. O, dida. Magtinawa naman hi tatay. So anyway, nahubya akon pagkinulaw. I mean, nakukuha na akon pagkinulaw kan mother, kaya gin-try ko na liwat an paghimo. So ini man di asya niya talent ni nanay nga yana ko la pag-aadman. Ini kasi, giupay it pagkinulaw, para hit, gisasayo nila it pagkinulaw hit iya gintatrabaho, sugad hini nga pagpawod. Pero pag ikaw na nga it nagtatrabaho, aba, makuri ngay-an. Nagkakahihiwi-hiwi it ak kamot. It ak lawas, it pag-itutuhay hini nga ak gintatrabaho. Kapag nagpapawod ngay-an, dapat focus ka la. Dapat it imo pagtuhay magkabilaan. Pwede ni tuhayon hit harap, pwede liwat ha luyo. Tapos, huhugton nim it pinakahigot para di matanggal. So, ini hi nanay nagsumat hiya. Kapag han diri pa kuno masuol kuno ni iya taludtod, hit iya ulo, nakakahimo kuno hiya hin within 20 minutes, nakakahimo liwat hiya hin 20 ka piraso. So anyway, ate, nag-try na daman kasi nakukuha niya naman pagkinulaw ha akon. So, hi kami nga duha, beginners kami hin dinhi. Beginners, sana all. Naisip ko ngani, sana han hadto pa kita hin ngan ate bulig kan nanay para madali hiya mahuman. Madali mahuman an iya pagpawod. Kon binuligan ta, kon nag-try na kita han hani pa, or han hadto pa. Nag-try gad ama ak hat, kaso, wara ko la pagpatuloy, kay yun nga, di natutuhay, nahiwi talaga, gihiwi. Pero asya man la ngay-an pag first time pa la. Pero pag maikaduha na nim nga paghimo, matutuhay na, natika iha, natika upay. So, yada na ako nahimo, di ba? So, anyway, hanggang dito na lang. Bye!